Tribunál Distritál Dili seidauk kontinua julga kazu Gastão de Sousa no Padre Martinho Gusmão, tanba hein resposta eskrita husi sasin Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento. Ministériu Públiku liuhusi Prokuradór Jacinto Babo no Lídia Soares hatama ona pedidu ba tribunál hodi husu eis-ministra Justisa Ana Pessoa sai sasin ba kazu ne'e, maibé tribunál seidauk notifika defeza. Defeza Fernando Carvalho mós husu ba tribunál atu fó tempu loron 5 atu konsulta ho pedidu ne'e, tanba durante Ministériu Públiku halo akuzasaun seidauk arola Ana Pessoa hanesan sasin. Aleinde ne'e, durante prosesu julgamentu la'o, arguidu no sasin sira seluk nunka temi Ana Pessoa nia naran. Iha julgamentu kontinuasaun ne'e, arguidu Gastão de Sousa la marka prezensa, maske verbalmente hato'o ona ba nia defeza, maibé tribunál fó tempu loron 5 ba arguidu hodi halo justifikasaun. Bainhira la halo justifikasaun, arguidu sei selu multa ho montante dolar amerikanu 50. Hafoin rona defeza no Ministériu Públiku, tribunál adia prosesu julgamentu ba loron 13 fulan Jullu, hodi hein resposta eskrita husi sasin Bispu Dioseze Baucau, Dom Basílio do Nascimento. Antes ne'e, Ministériu Públiku akuza arguidu na'in-lima, kompostu husi eis-ministru Gastão de Sousa, Padre Martinho Gusmão, Diogo da Costa, Jordão Maria de Jesus da Silva Sousa, Férlio Afonso Badoloi da Silva de Sousa, ho artigu 295 husi Kódigu Penál Timor-Leste kona-ba krime pekulatu. Carmelita Isaac, Tito Lívio, GMN.